Nyob zoo na, hnub no ces wb tuaj ncig ntawm Wausau, Wisconsin ntawm no na, ces tuaj saib zaub no. Hello ha. Nyob zoo, tuaj pom ib lub Hmoob hab no zoo siab kawg. Ces peb tuaj txog deb mus no los tuaj nrhiav tab laj Hmoob xwb na, peb xav tuaj saib tias seb lawv muaj zaub dab tsi thiab. Yog tias piv txwv yog wb los nyob zaum no wb puas tuaj tshaib. No muaj qhov zaub kuv xis thiab cov no hlub. Hauv no na koj ua fawm noj, koj muab hauv no hlab noj ntxuag fawm qab tiag tiag li os. Kuv nco tshaj plaws, kuv nco fawm nplog fawm lus phaj npas ces kuv nco tshaj plaws. Yog cov zaub dej no na, yog no na, kuv nyiam cov no na. Tab sis nram peb ces tom tab laj SF thiaj muaj, dua ces tsis muaj thiab na. Muaj zaub ntsuab huv tib si, muaj zaub nom, zaub dawb huv tib si thiab, muaj cov zaub koj xis xis tej no huv tib si thiab. Yog koj tuaj nyob lub teb chaws no ces koj tsis tuaj tshaib, yog koj nqhis kiag qhov poob ces tim no qe noog ntsuag huv tib si. Peb ces tuaj deb npaum cas los peb tuaj nrhiav cov tab laj peb noj tau no xwb. Muaj mij vais thiab. Muaj mij vais thiab. Cov mij vais puas muaj mij qaub li yom? Ntev tshaj tsis tau noj mij qaub li, muaj kawg. Kuv saib puas muaj mij qaub na. Yog muaj mij qaub mas cov sab no ces ntshe yog khoom noj tim Meskas no lawm. Muaj fawm qhov poob mus tib si puag tod. Kuv nrhiav saib puas muaj cov kuv xis tso. Tsis muaj tom yam ni a yom. Yog. Kuv xav noj cov tom yam na, lawv pheej tsis order tuaj muag li yom. Cov khwv khwv cov mij vais vais no tab sis nws yog hom tom yam. Muaj xim liab xim daj xim xiav tej tab sis tsis muaj. Tag nrho teb chaws Amelikas no pheej tsis pom muaj qhov twg li. No, peb twb tau cov mij puas tag peb yuav ces peb mus yuav nqaij npua tos xwb. Ha? No, kuv tsis, cov koj yog mus ua di yom? Tab sis tsam ib pliag microwave tsis laib peb mus sab tom no. Ua tom no kuj tau kev thiab mas peb mus tom no mus. No yog ua ib lub tab laj xwb. Tsis daig os. Tom no tau kev kawg, ua muaj tshuaj khib muaj khaub rhuab huv tib si lawm. Koj phim ub ko kawg. Tus hlub, koj nyob ko koj ntsia tshuaj khib ko me me tab sis kuv los nqa, kuv los nqa, koj saib kuv los nqa. Loj, loj tiag yom. Kuv nqa ces loj loj tab sis koj nqa me me. Muaj nqaij thiab muaj kab yaub thiab. Seb xav noj koj xav noj qhov twg, noj ib qho ncej puab no. Yog peb noj qho cov no thiab. Yeah, we'll take one of the pork belly. This one? One piece. This middle piece. Yep. And then we'll do two piece of the chicken. Two chicken? You want the chicken butt or the turkey butt? No, I'm good. Okay, we'll have one of the turkey tail. See what you get. This is a deep fried pork belly. Yeah. Oh, it's probably the same thing. Yeah, same thing. So we got a pork belly, chicken, two chicken, and a turkey tail. Anything else? Cov saum no yog dab tsi? And then, koj xav noj, koj puas xav saj hnyuv ntxwm thiab xwb? Yeah, one sausage. Cov saum no yog dab tsi na? Saib cov nab vam na. Muaj sushi thiab, nag hmo Hannah nyuam qhuav ua Hannah cov sushi tuaj rau peb noj tas lawm. Muaj lawv cov qhob noom qab zib thiab. Qhov no haj yam haib. Qhov no ces noj kom yuag na. Qhov no muaj ua fawm kauv thiab, muaj mij thiab qhaub poob. Cov no yog qhaub poob. Saib muaj ncuav thiab, saib ncuav thiab. Kuv xav noj cov no thiab tab sis kuv tsis paub tias saib puas qab. Ub, kuv npau suav nag hmo noj cov no kawg. Nag hmo kuv npau suav tias kuv tau noj cov no nag hmo. Tus hlub, koj puas paub yam no yog dab tsi? Bidi, koj paub qhov no yog dab tsi? Nyuv mov, koj paub thiab yom? Hauv no, lub ncuav ntxhib ntxhib, lub ncuav ntxhib ntxhib no na, no hu ncuav phom. Ub, cov no yog qe sav. Kuv kuj xav xav noj thiab tiag. Ua cas pom tej no xav noj tag li as, xav noj xa la paus thiab os. Ub, tab laj Hmoob no es muaj muaj khoom noj li ntshe yuav tuaj ntxiv os. Ua, muaj taum paj, taum paj thiab. Ces peb tseem muaj ua no qaub thiab, ces peb muaj kua txob thiab, muaj zaub qaub thiab, muaj lub tod thiab. Tag nrho no tau 37 duas. Tag nrho cov no 37 los? Ua, wow, yog. Ces yeej pheej yig zog nram peb thiab na. Lub tab laj no hu li cas? Lub tab laj hu Schofield Oriental Market, nyob the corner kiag, the corner kiag ntawm no. Peb xav tshaj tias yog Suav lub los cas tab sis yog peb cov kwv tij Hmoob tiag xwb. Kwv tij tuaj saib no cov nyob nyob hauv vov xom no. Os, lawv cov khoom noj qab dhau, ntxim qab dhau li. Ntawm no yog nyob hauv lub nroog vov xom no yog qab yom? Schofield. No yog nyob nram qab yom? I think so. Nyob qab. Nyob nram qab. Peb nyob qab. Peb nyob qhov no qaum, qaum rau xyov qab li, peb nyob qhov no xwb. Tsis paub li, xyov qab los qaum li, peb nyob qhov ntawm no xwb lauj. Ces peb tab tom yuav mus tom chaw so na, peb tuaj tom thov nkev tas ces peb mus sav roj thiab, puas sav roj? Sav roj kiag thiab yuav dej qab zib haus. Nej tsis tau yuav dej qab zib peb. Kuv cas kuv pob tw no ne, nws sib muab kuv pob tw co co. Hais lub rooj los koj lub puas co? Kuv lub tsis co, tab sis sov sov pob tw xwb. Tshuav koj loj dhau, lub rooj koj tsis haj koj. Nws co vim muaj dab tsi, muaj tau nyuam dab tsi. Halfway. No ces yog lub tsheb peb xauj na. Nqis roj pheej yig tiag, kuv mus thaij roj nej saib na. Nej saib saib nqis roj pheej yig tiag, 2 duas tawm xwb. Nyob teb chaws no ces tuaj heev sam roj mus laij qab teb qaum teb mus ncig li. Roj pheej yig tiag, nram peb 4 duas tawm li. Koj hnov zoo cas xwb qhov koj sam cov roj pem no? Sam roj pem ib yam xwb, peb muaj cov 87, 88, peb tsis muaj 88 os, nyob California. Peb muaj 87, 89 thiab 91 xwb yom. Tsis muaj 88 na. Tab sis tus nqi, kuv hais qhov tus nqi na. Zoo heev. No xwb kuv laij txhua hnub txhua hmo yeej tsis nres li ho. Kuv yeej tsis tso es tsis tso heater hauv tsev los nyob hauv tsheb tso ti cav tso. Txiv ntxwv tshaj. Nyob paub kuv tias kom wb khiav los nyob Minnesota, nws tias ntawm Minnesota muaj npas thiab muaj chaw haus npias thiab, nws tias nws cov phooj ywg coob dhau lawm. Nws wb los ntshai tsam ib pliag ces wb neej liam, tab sis mas nws tsis yog ntshai kuv, nws ntshai nws na has. Rau qhov nws cov phooj ywg coob coob. Ntuj, ntshai koj xwb. Kuv tawm tuaj nrhiav koj mos. Tsam niaj hnub kuv niaj hnub mus tom npas xwb, es tsam yog kuv mus nrhiav nws xwb no na. Txog kuv mus kuv tuaj mus nrhiav nws xwb. Ces nws cov phooj ywg nyob pem no coob es nws tsis kam tuaj nyob pem no na. Ces wb nyob nram California kim kim los kav liam no ntag. Tab sis cia seb ib ob xyoos tom ntej seb zoo cas na. Ua cas koj tuaj txog no koj tu siab luaj koj poob ib lub kua muag na? Los tsis yog neb tuaj txog no neb muaj tej qub nkauj nyob no nej tu siab. Nej tu siab cas nej nim au koj sam ntag. Es mus yuav hauv tso yog. Foom them hauv los? Yog. Sim seb. Ntuj, txias txias. Peb los qhov no ces Ntsis Phem qhia peb los ib txoj kev me na ces los lawv cov zos, pom lawv tej vaj tsev tej xab ab tiag tiag, du lug xwb cas zoo li tsis muaj tus nkeeg ne, txiav nyom tas tus ne. Txiav nyom tas tus du lug lug ua nplooj qhuav los lawv cheb zoo li zoo na. Ntshe yog wb los nyob pem no, yog wb los nyob pem no ntshe lawv tsis nyiam wb. Wb niag es tub nkeeg tu vaj npaum no. Pab wb sau mas, wb tau nyob tom no, los nyob tim ub ces yus tub nkeeg lawv tub nkeeg ces tswv twg sau ces tej kev khib nyiab tag. Puas tas peb twb los txoj kev no mas yom? Ces peb lem no mus nrad, thaum nqes nrad ne yog mas. Ntawd nws tsis kam peb mus thiab yom. Nws twb ua ntej los. Ib no yog ib lub kis las. Community center. Lub zos no zoo li no na. Thawj zaug tuaj nyob pem no. Minnesota kiag kuv twb tsis tau pom tseeb thiab rau qhov ib yam tias kuv tuaj pheej tsaus ntuj ntau xwb. Qhov xis nyob Wisconsin no ntxim zoo li nws xis nyob tshaj tod yom. Ntsiag twb to hos nws nyob muaj uas lab npiaj thiab nws tsis nyob tim sib sib tiaj. Yog mas, ces xis nyob kawg. Ntawm qhov no xwb tsis paub lawm qhov tshaw zoo cas tab sis thiab qhov Minnesota ntawm wb pom mas wb pom wb nyob pom kiag hauv Saint Paul es cov tsev sib tim hauv ces wb tsis xis nyob xwb, wb tsis tau mus kiag tom ntug nroog. Koj muab piv no zoo Oklahoma nyob Broken Arrow yom, no muaj ntsis zoo ntawd ces tsawv. Rau qhov lawv tsis xov vaj no thiab nws nyob sib sib nrug muaj av. Tab sis nws ua roob zog Broken Arrow. Tab kuv tias qhov no ntshe lawv nyob no nyob hauv nroog zog uas lawv cov vaj tsev sib ti zog tom Broken Arrow yom. Tod se hav zoov tshaj no tod na. Muaj McDonald thiab muaj ib lub npav ntseem nkhees saum no thiab na. Lub npav ntseem nkhees saum no. Thaum kuv nyeem ces kuv nyeem ua npav ntseem nkhees no xwb, tab sis tiag tiag yog Burger King no. Ntxim qab tiag tiag na, no yog mov thiab nqaij qaib thiab cov qe no thiab na, kuv xav noj cov qe thiab. Nyuam ntxwm nyob twg hauv qab no yom. Mov nplaum thiab na, ces kuv los noj peb saib na. sab mov nplaum no, ces qhov kua txob no, kua na. Pob tw turkey los qhov no koj hais? Pob tw turkey. Mas saib qhov pob tw turkey na. Swb zaub mov Hmoob kiag li yom. Hmoob mas zaub mov qab tiag tiag li. Cov mov no muag muag qab kawg li. Zaub mov, cov zaub mov peb yuav tom Schofield Oriental Market na. Tus ncej puab no na. Ncej puab qab kawg. Kuv saj lub qe. Cov qe no yog cov qe kuv nyiam noj tshaj plaws na. Ces cov no ces noj ua si los kuv noj ho, noj ntxuag mov los kuv yeej nyiam noj li, nws qab qab heev yom. Thiab cov qe no mas yog ib yam es siv sij hawm ua thiab thiaj tau thiab. Wow, ntxim qab kawg li na. Tam sim no ces wb caij los hla tus dej no. Wb xav los ntawm tus dej no na, tab sis tsis muaj kev los mus saib na. Yog tsis muaj kev los mus saib nws na. Ub, nag hmo peb tuaj tsaus ntuj peb tsis paub tias muaj roob siab no li os yom. Muaj roob os. Lawv puas pub peb nce mus saum roob siab saud yom? Es thiaj pom tag nrho lub zos no yom. Koj twb muaj ib txoj kev nce saum roob. Twb muaj chaw puag nram tej pem tej no tej nyaj muaj chaw rau wb mus saib tus dej thiab mas. Tus dej loj tshaj plaws no, tab sis tsis paub tias xyov yuav mus qhov twg mus thiaj tau mus ntawm ntug dej li. Xyov yuav mus qhov twg. Yog mus xauj phoj ntawd ib pliag saib zoo cas. Wb los txog ib tug dam ntawm no. No qhov chaw lawv nqes nkoj na. Ces wb los saib na, hais tias seb puas muaj ntses na. Koj ntxiv puas muaj ntses? Yeej muaj, yeej muaj ntses tas tab sis tsis muaj pas npev ces wb mus nti qab ncaug rau tus leej kuab na. Phij qab ntsev tau tus ntev, phij qab roj tau tus loj no yam li tus leej kuab na. Zoo nkauj tshaj. Ntses yom. Koj xauv tsheb rau npawg. Yog ntawm qhov muaj ib lub tsheb los mus, nkoj los mus. Ub, haib tas, thaij duab nram no. Zoo nkauj heev li os. Tsav los tom no lawv lub tsheb los pem los. Nej saib saib tam sim no ces nplooj zeeg tag ces puav ib co ntoo yiag yiag no xwb tiag. Yog wb tseem tuaj ncaj lub nplooj es daj rhuv thiab mas yog. Ub, zoo nkauj tiag tiag, tab sis mas tuaj tsis ncaj ces tuaj no. Qhov no yog lub phaj yam Rib Mountain. Ces neeg nyiam nyiam tuaj mus taug kev ua si na sawv daws. Chaw nres no na, tsis yog qhov no chaw nres rau lawv taug kev xwb. Ua ko ces lawv caij ski mus ko. Thaum twg muaj snow. Lawv tias nyob teb chaws no mas kom maj mam tsav tsheb me ntsis muaj mos lwj no yom. Mas wb tsav tsheb mas wb xam rov qab kiag qaum kev seb puas pom mos lwj xwb ntag. Tab sis mas thaum yus muab teeb cai thiab thaum yus muab xav dhau ces tsis pom mos lwj li tiag yom. Txog nto saud saib puas muaj chaw nres saud, saib saib puas pom lawv lub zos yom. Pab nce ti nto puag saum roob no ub pom lawv lub nroog tod. Tus hlub ntshe wb mus nyob tod thaij duab xwb. Ub, muaj snow npawg. Peb mus saib cov snow nrad. Hi. Are you coming to walk through the park a little bit? Yes. So it's going to be, looks like a Minnesota plate, so it's $16 for a day pass. Okay. First time here. Oh. Well, that's sort of nice. You get some fake snow, so that'll be cool. I heard about that fake snow. I will give you a map because you should go up and climb the tower. Yes. The sun is coming out. It's going to be beautiful. So there's the map, and I'll be right back. Thank you. Saib qhov chaw no yog qhov chaw lawv caij kab tshauv na. Lawv caij kab tshauv nqes hav ntawd, caij cov pob tawb na yom, nqes hav no puag nrad. Tau lawv tias saum no nws siab siab no los siab kawg li, wb xav tias lub zos no nyob qis qis no, lub siab kawg, tom niam no tag npaum no cua nplawm ntws txias zias no na. Wb mus kov cov snow nrad thaub. Nres hav no. Tam sim no wb tuaj txog tau ib lub roob siab siab kawg nkaus li na, ces los peb mus nyob tom haib pom lub zos hauv no, es peb mus thaij duab hauv no saib lawv lub zos thiab. Los. Tuaj txog Rib Mountain lawm na. Pom sau tias State Park ces wb cia li lem nce los saib xwb a. Tsis paub tias zoo li cas tab sis ntxim zoo li nws ib qho lub roob es tuab neeg tuaj ski thiab tuaj ua snowboard yom. Tab sis tuaj xauj lawm. Tau ntsaws 25 xwb na. Ib tsam zoo li tom uas peb mus Grand Canyon. Tom Grand Canyon ntsaws lub no pom ntawd xwb. Zos no zoo nkauj kawg yom. Muaj hav zoov tiag lauj. Muaj hav zoov no tog muaj muaj mos lwj. Ho tom peb no mas nws tsis muaj mos lwj os, ho tom Fresno tsis muaj, pom tsev xwb. Yog. Ub, lawv muaj ib txoj kev hiking thiab yom. Lawv taug kev, lawv taug kev hauv qhov hauv no thiab. Mountain View na yom. Lub roob view na yom. Lub roob no yog lub roob nag hmo peb tuaj es tiv tuaj es pom lawv taws teeb ntau ntau a. Yog, yog lub ntawd. Ok, zoo siab kawg nkaus li os. Hnub no kuj tau tuaj ncig me ntsis, wb tsis muaj sij hawm thiab, wb muaj yog 2 xuab moos seem rau wb ncig ces wb twb tsis pom qab kev thiab ces wb xiam 1 xuab moos, tshuav 1 xuab moos xwb. Ces wb twb yuav rov qab mus haus thiab tiag. Mus saib saib lub tower saum zoo cas. Peb mus tom qab thaij nej saib na. Zoo nkauj tshaj plaws, cov ntoo mas ntoo me me yiag. Ub, yog tuaj ncaj caij nplooj zeeg mas ntshe tau duab zoo nkauj tshaj li. Tseem tuaj tsis ncaj caij nplooj zeeg thiab. Txoj kev los kuj nqis xwb yom. Wb vim tag nrho lub roob no lawm. Zoo nkauj heev na, wb tsis tau mus nce saum lub tower. Lub saum siab dhau, muaj tsib rau tshooj li nce ntawd saud. Sab sab, kuv pom ces kuv tsis xav nce. Tsis muaj sij hawm thiab, wb nce ntawd saud ces wb twb nce li ntawd kaum tawm nas this thiab wb mus txog saud tseem los thiab yom. Lawv tsis muaj chaw nres nram no, ua rau peb wb thaij cov snow yom. Lawv tsis pub peb nqes no. Koj xav mus thaij cov snow no. Lawv tsis pub peb, yog lawv tsis pub peb nqes no ces wb mus ntawm, tau mus ntawm qhov lub tsev na, tab sis lub tsev no lawv tsis pub nres. Tsis muaj chaw nres na, na. Tau muaj snow no ntau, tsis muaj tus tus ua siab. Cov no tsis lawv ua snow, cov no yog snow tej os. No, lawv ua snow, tus pas tas nws qhia kuv. Los tus nyob ntawm ntawd them nyiaj lawv qhia kuv ho ib David tus yawm yij los twb qhia kuv thiab na, tias lawv ua. Lawv muab cas ua snow xwb no los? Cas ua snow, tsis tau los snow. Wb mus tim qhov lub phoj nres tid ha. Wb mus tim lub phoj nres tid ces lawv tsis pub mus peb. Ua yog wrong way no ne. Tau. Tsis pub les rov qab. Lawv tsis pub les no thiab. Lawv tsis pub nce no saud. Nres hab nram no na, lawv qhov chaw nres. Koj mus hla taug kev mus tod. Koj thiab kuv wb ho. Lawv puas pub wb les los puas muaj chaw nres ze ntawd? Wb puas muaj sij hawm, yog tsis muaj sij hawm ces tsis muaj. Wb tau rov qab tsav mus tsev. Tus da dej thiab. Koj los mus tsev li na. Twb mus tsev lawm tab sis kuv cia kom wb los no xwb. Ntawd twb tsis tau dua. Wb tag qhov no wb rov qab mus rau lub npab phav. Puas tau ntawm kom wb nres thaij duab koj tsis kam. Koj niam tias tsis mus ib pliag mam los. Tim no lawv tsis pub los. Tsis tau dua ne. Ntawm no yog kuv tuaj mus hu nkauj nyob rau hauv lub nroog Wausau, Wisconsin na yom. Ces pab ntxhais ntawm no kuj tuaj seev cev rau kuv hu nkauj thiab. Lawv muaj lub npe hu hais tias Nees Fab Seev. Tib co zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub kawg li xwb na. Cov me ntxhais no mas pom tiag tiag mas lawv me me mos mos liab li na. Ntawm no kuj yog peb tab tom los xob ua ntej nce ves thi na yom. Lawv kuj fob los voos rau kuv txoj nkauj 50 xyoo. Peb lub party los yog lub concert uas peb ua nyob rau hmo no no ces yog hmo vas thib 22 uas ncaj hnub Saturday, lub 11 hlis ntuj xyoo 2025 na. Kuj yog lub peb ua tau lom zem kawg nkaus li os sawv daws. Kuv zoo siab qhov tau tuaj pom nej coob coob kawg li, es nej muaj lub suab luag thiab muaj kev lom zem kev kaj siab li no xwb ces ua rau kuv txaus siab qhov kuv tuaj deb deb es kuv qaug qaug nyob hoom thiab kuv tsav tsheb sab sab caij tsheb sab sab tuaj li os lawm. tau mus las voos ib teg. Nyob zoo, hnub no ces yog vas thib 23, lub 11 hlis, lub Sunday, 2015 na, hnub Sunday ces peb tab tom nyob ntawm tshav nyob hoom Minneapolis hauv Minnesota no yom, ces tab tom noj mov ua ntej nce nyob hoom ces qaib ces ua tsaug rau nej sawv daws cov qaib os, tus no yog Hana tus ho, tshuav Naib ob tug nyob nyob hauv hnab noj tsis tas ces tsis muab los noj na ho. Qhov phav kab phaus no ces yog Christy tus sister Lee thiab na yom, nws yuav tau cov phav kab phaus no rau peb noj thiab. All standbys, please recheck. Ua tsaug rau sawv daws nej tuaj enjoy peb lub party nyob rau hmo 21, 22 nag hmo yom. Thiab ua tsaug rau kuv cov customer uas lub qhab nej tuaj nqa kuv cov tshuaj ntsuab thiab nej yuav kuv cov tshuaj ntsuab thiab ua tsaug rau cov fan fan uas nag hmo nej support kuv thiab na yom. Nej cov uas muab tip rau kuv thiab ua nej sawv daws tsaug na, qhov nej tseem muab nej lub sij hawm tuaj enjoy kuv thiab enjoy peb lub party nag hmo thiab es thiaj li piav tau los zoo nkauj no thiab. Es kuv los ua daim khiv no es rau nej sawv daws hais tias peb sib ntsib li no lawm xwb os, es lwm zaus rau peb mam rov qab sib ntsib dua lwm lub caij nyoog na. Es ua tsaug nej sawv daws tseem caum saib thiab ho ua tsaug rau cov uas ntsib lub weekend no thiab na. Es ua tsaug rau nej sawv daws os.